Breaking news, Nyarol Commissioner Bol Matthew addressing community needs infrastructures. Report from CBN TV News. Kɛ UN partners ti kɔn ti kɔn kɛɛl. So kuäär duel gɔrä kä Nyirol thɔŋ mi ɛn te di ni kä headquarter. Ɛn primary ni kɛ secondary mi ci wä guiy kɛ tekɛ ta̱a̱m di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca payam ni cakɛ dee lat cɛ tuɔɔk cäŋ ëëdan. Kɛ ɣöö ci gaat ci ka gɔ̱r kä duel gɔ̱rä thilɛ shortcut. Ci nyuuri gaat da̱ŋ bäŋuan kä primary 8 kä Nyirol. Kɛ ɣöö duel gɔ̱rä thilɛ thi̱n. Lem nɛ yɛ kä kumɛdan kɛɛliw. Ɛmɛnɛ nɛy ti kɔn ɛ la mäth ni kɔn la luak kɛ kɔn ɛ ɣöö banɛ wi̱cdan banɛ yɛ dhil luɔc duel gɔ̱rä. Kui̱ duel wal. Ɛn duel wal ɛ te naan te di. Ɛn jɛn duel wal ɛ naan te kä Laŋken. Kap jɛn kä Wuror. Kap jɛn kä Akobo Weth. Kap jɛ kä payam da̱ŋ bäŋuan kä Nyirol. Ɛn jɛn duel wal ɛ naan te kä Laŋken. Mi luäŋ ɛ rɔɔdɛ. Deni ɛ go̱r ɛ ɣöö banɛ duel wal. Banɛ kɛ yɔth kä payam ni kɔn. Kä ɣöö bi juey naan dɔ̱ŋ te kɔn. Rɔɔdɛ kula pal piny. Kui̱ kuan. Kui̱ kuan bumɛ tet rɛy lɔɔkä cɛ da̱k. Mɛ ji̱ luaak mi tekä Jubɛ kiɛ ti Boor. Biɛ ŋa̱c ɣöö rɛy dhɔaaran cɛ da̱k ni ɣöö da̱k mɛ tekä Junub thilɛ ram bɛl kɛ. Ɛ da̱k mi go̱o̱ri ɣöö kɔn banɛ te mal kɔn diaal kɛ ban rɔ pälkä. Gua̱thni kɔn diaal ciɛ kɛ dɔl ɛmɛ ca mat ɛn Lɔw community kɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ. So go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ rɔ pälkä bi nɛy ti kɔn ɛ la luakä kɛ kɔn. Bi kulɛ tekɛ fursa ɣöö bɛ tekɛ lo̱o̱m ba lo̱o̱m kɔn ɛ kɛn. Ma kanɛ rɔ ni pälkä kɔn kärɔɔdan kɔn Junubin. Bi riɛk ɛmɛ cɛ bi thok. So dee ɛ go̱o̱r mi canɛ tuɔɔk kɔn Lɔw. Dee ni ɛ go̱o̱r bä kam ni kɔn kɔn Nuɔɔri ɛmɛn can Lɔw ɛ Junubin ti kɔn ɣöö dee na duɔl. Ni kä sultat ɛ ti la bɔw ni dee na wi̱c jiök kɔn ca rɔ pälkä gua̱a̱th ni kɔn diaal kulɛ. So nɔmɔ go̱o̱r ni ɣöö kɔn banɛ rɔɔdan pal piny. Kä ɣöö mi wanɛ wä tëëkɛ mal mi la mal Junub kɛɛliw kiɛ mal kam ni kɔn kä banɛ mal ɛmɛ banɛ yɛ käp kɛ buɔ̱m. Bi buɔth ɛmɛ bɛ rɔɔdɛ pal piny ɣöö bi raan kulɛ pur la jɛn kärɔaadɛ. UN te di wëë mi ŋɔaŋɛ. Gɔaa ɣöö bi rɔɔdu thiec kärɔaadu. UN bɛ kɔn rɔm mi ni nɛy. Mëëdan la pur gua̱ndɔɔŋni kɔn. But ɛn te di cɛ kään ŋa̱thkɛ ni ɣöö UN la i̱ la ba bi duŋ ɣöö ti jɛ raan ɣöö UN bɛ ben nɛy. So it mean that mi ji̱ jɛ buɔ̱m mi ciek kɛ nɔmɔ ci buɔ̱m in te kɔn ɣöö rɔ mi bɛ thiɛn. Kui̱ pi̱i̱ni ma thuri ɣöö ŋot mi tɛk kɛ cuey. Go̱o̱rɛ ma thuri ti kɔn ciɛ ma thuri ti kä Laŋken in te di kɛ ma thuri ti kɛl kɛɛl kä population bi ta̱a̱ Lɔw kɛɛliw tɛkɛ Nyirol. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɛn ma thuri dee tha̱a̱ŋkiɛn dee kä naŋ kä headquarter la Laŋken ba ma thuri ba kɛ naŋ kä payamat. Bi juey ɛmɛ cɔal ɛ cueth kɛnɛ juathni kɔŋ. Ɛ kulɛ jakä ɣöö ba rɔɔdiɛn reduce. Ca bakɛ ni ciekɛ hamni mɛ kun a ruac thi̱n ɛn hamni. Go̱rɛ ca bakɛ. Ɛn ca bakɛ ci mëë cɛ tuɔɔk mëë ci ŋuɛ̈tni ci lɛ wä jal. Wee ca bi lat kɛ duɔ̱ɔ̱p inan dɔ̱ŋ bi yɛn ni jɛ. Mëë cikɛ wä jal ci jäpɛ cɛ lɔ tuɔɔk. Kɛ tuŋ mi duŋ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ mɔ ca kɛ lat. Cɛ dhɔr cɛ lɔ däw mi di̱i̱t. Mi tɛɛr ram mi la ŋäc ŋuɛ̈ri kä Wuror. Cɛ cop ni thi̱n kä gäm mi cop ni la wa daw tɔt ɛ lo̱c. Ɛ te yɛ daw tɔt cɛ rɛt. So go̱o̱ri jɛ ɣöö kɔn duŋ ca bakɛ ni banɛ yɛ lath lät. Kä kumɛ dan kä wulaya mɛn ɛ kumɛ mi di̱i̱t in te kä Jubɛ ɣöö rɛy lɔkä a muɔc kä ca bakɛ. Bi mucakilat ɛ tɔ̱ ba kulɛ ŋa̱t ɛ ɣil wä di. Ram mi la liŋ ruac yɛ dan ɛ te kä Mɔtɔt mëë cɛ tuɔɔk Mɔtɔt cɛ dä. Cɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ li̱w mëë te ɣɔw kɛ ca bakɛ lɛn ɛ ya ŋa̱l cop ɛ jɛn ɛ kulɛ te ɣɔk te diaal ɛ kɔn te ɣaar kɛ. So go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ca bakɛ ni. Banɛ kɛ rɛy rɛy lɔkä. Kɛ kui̱ ca̱r naan ruac kɔn thi̱n. Ɛ ni kɔn kɛ kui̱ ca̱r. Ci kuääran ca ka̱m kɔn hamni dee bɛ tekɛ tetdɛ dak kɔn muhafazin kɛ caap kɛ. Min bi nɛ go̱r ɛ ɣöö bi kuendiɛn bɛ te thi̱n.